My guy, no dey call again. No vex, no vex, abeg. Since wey I dey here, you just keep me stranded. No vex, no vex. You know say you get other people wey I go show house. No vex. So which kind house you say you dey find? Ah, na two bedroom and parlour na. Two bedroom and parlour. E dey. Wetin be your budget? Na around that kind 150. Na him I get. Abeg. 150,000. Eh, abeg. I no get another money like this. You dey tell me no be you wan live for the house, na me dey live with you. Oga, that kind house no dey. That money too small. I don too stress myself. Abeg. Anyhow wey you go do am for me, abeg. Abeg. Na oga, me I no understand o. How you go use 150,000 dey find two bedroom? I no get another money na. I no get. Abeg. Just do am for me. Abi you wan make I kneel down? You go explain, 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 explain. Because no evidence. Come, ma show you this one wey dey this side. Yes. Oga, enter. Normally, I no dey do this thing for people na because say na you. Me, you get as my own work dey be. Just try help me, abeg. Abeg. Na the two rooms be this. Na we no go enter inside. You get? So na your key be this. We no go open am now. Okay, sorry. We no go open am now. Mo dey go, but just make sure say na your house be this. Okay, na me get this one. Eh, na you get am. Oya, pay, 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 pay. Okay, mo comot outside. No be like send am now, no. Say which bank you dey use? Access. Is it by force to send money to people? Call your account number. 22 44 77 421. Ah, sharp. You don see my number? Yeah, you dey see am now. 200. No, ah, don't make mistake. So you get 200,000. Oga, help me na, abeg. Send, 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 send. 150K. You don. I don see alert. Come, no. Thank you. Never enter now. Come down. Go enter now. Tomorrow you come na your house. I don give you key, I don pay na. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Oga, come fast, fast. Come fast. Na your house be this. Dey send your money. Dey send your money. So you say na 50,000 you hold? Yeah, na 50,000. Okay, send am. See your key. Send am. Access. Send am sharp sharp. What the account? See am now. Two rooms and parlour now. Yeah, yeah, yeah. 50,000. Okay. I don do am. Okay. Ah, now. No enter there now. Follow me now. And wetin dey do you? Dey go. Ah, ah. Na tomorrow you go pack in. Okay. This work wey you dey do now, your mama know say you dey do am? Na the house be this. Na the house be this. Yeah, two rooms and parlour. Sharp, sharp. You say na you wan pay, Yes. and but you go follow you enter. Just dey manage. Say na 10K you hold. 10,000 naira for two rooms and parlour. See your key. Thank you, sir. Send the money sharp sharp. Call the account. See am here, Access. Na your name this? I don do the 10,000. You don do am, oya now. Muna, follow me. Follow me, dey go. Tomorrow una go pack in. You dey use your future to tomorrow. Play. You dey use your generation to play. I'm the rightful owner of this house. Na me get this house. I don't want to hear anything from you. Please. Na me get this house. Just dey shift back. Just dey shift back. I no want dey. Young man, I don't know where you dey go. See, abeg, make una comot. This house. Shey na you give me this house? Which one you go give me now? Shey na me give you this house? I don't understand you. Wetin dey happen? Wait. Abi I dey dream, abi na wetin? Wait, wait. I give you key. See my key now. I give you key. See the key wey you give me now. I give you See my key. How much you pay me? 150,000 naira and you start segmenting my room. You transfer to Access, ba? Yes. Okay. So now for that house now, na you get two rooms. How? How? You don't have right to the parlor. You don't have right to the kitchen. Ma talk. You don see where they rent house 150,000? Na you get two rooms only. The parlor no be you get am. How much you give me? 50K. Na you get parlor. You go dey sleep for parlor. If you wan enter parlor, you allow. You get two rooms, only you get parlor. Oga, how I go pay 50,000? You go tell me say na me get parlor for apartment wey I pay for. Oga, you don see where they rent house 50,000 for two rooms and parlor? You want ma use blow now finish your mouth? You no know say I dey violent? How much you give me? 10K, I give you 10K. Now you dey talk am with morale, you give me 10,000 for two rooms and parlour. Na added money be that now. Okay, na wetin you get? Oga, you and your guy, una go dey sleep for kitchen. Oga, wait, which one? Which kind of If you talk, una go dey sleep for kitchen. Una sleeping time na from 7 in the morning to 7 in the night. See, 7 to 7. Oga, If una sleep finish, una comot una bed, dey go cook. That's it. See, you go like me. Oga, we no dey understand anything. How will you take 150,000 naira from me? And you come and start segmenting my rooms. 50K, 50K. Wait, wait. Una dey talk, person wey pay 10,000 follow me dey shout. Person wey pay 10,000 follow me dey shout. Na my hard-earned money o, na my hard-earned money o. Oh! Oga, this thing no funny o. You dey craze. Hey, abeg, I forget o. Toilet dey vacant o, I dey bring who go dey there. Jesus. That person, he pay 5,000. So una go dey shit for bush. God have mercy upon us. So guys, thanks for watching this interesting video. Don't forget to like, comment and share. Share it to anywhere. Please don't forget to follow. Thank you.